Bonjour et bienvenue à l'Armurerie Saint-Guillaume à Beaucaire. Je vous présente le couteau suisse pour enfants My First Victory Box. Il a un bourron pour ne pas se blesser. Mais attention, il le coupe aussi bien qu'un couteau de gras. Parfait pour les scouts ou le camping. Il est disponible au magasin en rouge ou en bleu. À bientôt!